МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, дарсида бачараб мисал ккола. Инсанасулила рухӀ бахъиялде жив лъугьулев заманаялъ хвалил унтиялъулъе загьирияб нервный системаги отключить гьабун, ай къан, жив лъугьулила батӀин жиндир гаргадиз. БатӀиналда чиясул бука гӀуди бугунани, жиндихъа кколеб мунагь-хатӀаялдасан рухӀ бахъиялъулъ гъов гӀудизе лъугьулил. БатӀиналда гъов чиясул нич бугуни, Аллагьасдаса нечун хӀелизе лъугьулила. Амма загьир гӀибадатги букӀун, жаниб чӀухӀи, фахру бугунани, дун-дун абунги гаргадизе лъугьинарищха гъов? Яги загьиралда гӀибадат буго гъосул цинги бихьизе, жанисан гъосул диналда нахъасан политика буго, жакъа жиб гӀемерлъулеб бугеб къуйдаса къуйд. Жиндирго цо хасал мурадал руго, жиндирго цо хасал целал руго, ислам жиндирго масалихӀазе гӀоло, маслахӀабазе гӀоло хӀалтӀизабулеб буго, маслахӀа, маслахӀа абун, рес гьечӀо рухӀ бахъиялъулъ гъосул гъобги загьирлъичӀого. Гьелъ гьаниб хӀакъикъаталда мурад гьеб ккола, нилъеда жиб бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Инналлагьа ла янзуру иля ажсадикум», Аллагь балагьуларила нужер чурхдузе, «ва ла иля суварикум», нужер суратаздеги, «валакин янзуру иля къулубикум», Аллагь балагьулила нужер ракӀазде. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ишараги гьабула хӀадисалда хъвавухъе: «Ва ашара би усбугӀигьи иля садригьи». Жинца килщидалъун ишараги гьабуна жиндир рекӀедехун. Муслимица ва гьединанго Ибну Мажайица, имам АхӀмадица бицулеб бугеб хӀадис. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьасде вусси чиясул жиб гьечӀеблъи, цохӀо жиб къугълъун чӀараблъун загьириял гӀибадатазда, тӀагӀатазда. Гьелъ щвей гьабулеблъи, инсанасул Аллагьасдехун вуссун хӀелиялдеги гӀудиялдеги, хӀакъикъаталда доб мунагьалъукь вукӀарав инсан жив жанисан гӀудулев вукӀарав киниг.